inovasi sajeroning nyokong pangupaya pemerintah ngamargiang vaksinasi. Inovasi inucap kacihnayang malarapan panyiagayang genah gerai vaksinasi terapung ring tengahing pasisi sane katujuang majeng para bendega. Ring galahe lintang tim Polres Buleleng sane kapucukin AKBP Andrian Pramudianto kasarengin petugas medis mamargi saking Pelabuhan Kampung Tinggi Singaraja. Tim langsung nuju ka tengahing pasisi antuk nglaksanayang jemput bola vaksinasi majeng para bendega. Masiki bendega ka-screening tur negepin makudang-kudang prasarat nglaksanayang vaksinasi. Pangupaya punika kalaksanayang sangkaning para bendega lebet mencar sane ngawinang durung polih galah nglaksanayang vaksinasi. Vaksinasi kamargiang ring genah kapal duen Polairud Buleleng sane katujuang majeng 10 diri bendega. Kapolres Buleleng AKBP Andrian Pramudianto nlatarang vaksinasi terapung puniki wantah pinaka utsaha jemput bola saking Polres Buleleng. Tios punika, Buleleng taler madue garis pantai pinih jimbar ring Bali sane metuang akeh bendega sane mencar irika. Masyarakat di pesisir pantai, terutama nelayan, dan tadi sudah disaksikan oleh rekan-rekan semua, kita membagikan bansos dan melakukan vaksinasi ya di tengah laut. Jadi Buleleng ini kan sangat luas ya, panjang sekali dari timur ke barat tuh laut semua. Saya berpikir ya kita harus melayani masyarakat jangan hanya di darat saja, tapi di laut dan di pesisir laut. Itu aja mungkin. Dan itu hanya hari ini saja atau akan berlanjut nanti? Nanti akan berlanjut, akan berlanjut. Jadi mungkin minggu depan nanti akan ke daerah barat ya, ke daerah barat nanti akan Satpolair yang akan mendata di mana yang akan mendapatkan bansos selanjutnya. Tios nglaksanayang vaksinasi, Polres Buleleng taler nglimbakang paket sembako antuk 40 paket majeng para bendega sane kakeniang. Panyukserahan sembako kaicen langsung olih Kapolres Buleleng kasarengin Bhayangkari Polres Buleleng. Komang Yuda, Bali TV.